Den Här Gramegna huet gesot, mir kënnen eis den Defizit leeschten, well d'Konjunktur gutt ass. D'Konjunktur ass gutt, awer datt mer duerfir eis kënnen en Defizit leeschten, dat ass natierlech eppes, wat ech bis haut nach ni vun engem Finanzminister héieren hunn. Grad wann d'Konjunktur gutt ass, mécht e keen Defizit. Wann eng Konjunktur gutt ass, da rechent een, datt een e Budget kritt, deen och en Iwwerschoss mécht. A mat deem Iwwerschoss leet e Reserven un oder mat deem Iwwerschoss bezilt een Emprunten zréck. Awer fir hinzegoen, well an d'Argument, wann d'Konjunktur gutt ass, kënne mer eis en Defizit leeschten, dat ass eng finanzpolitesch Iwwerleeung, déi ech nach ni mat gemeet hunn. A virun allem, well mer wëssen, datt mer laut dem pluriannuelle Plang an den nächste Jore wäerten all Joers mussen eng Milliard léinen, mussen all Joers eng Milliard léinen, laut dem pluriannuelle Plang vun 11 Milliarden elo gi mer op 16 Milliarden am Joer 2020 erop. Dat ass also eng Situatioun, wou mer musse soen, datt d'Statsfinanzen net gutt sinn, wa mer Defizit maachen. A wa mer dann richtig kucken, an do wëll ech drop agoen, Här President, wa gesot gëtt ëmmer, d'Statsfinanze sinn an der Rei, An och hei spillt d'Regierung an och eise Finanzminister net éierlech vis-à-vis vun der Öffentlechkeet, well all Kéiers, wa mer iwwert d'Finanzsituatioun vum Stat schwätzen, gëtt fir d'éischt iwwert d'Finances publiques geschwat. Et gëtt net iwwert den Zentralstat, de Statsbudget als Priori. Et gëtt fir d'éischt gesot, d'Finances publiques sinn am Équiliber. Well genau gewosst gëtt, well d'grouss Mass vun de Leit dobaussen, déi maache jo keng Differenz an d'Leit kënnen dat net verstoen, wat ass Finance publique a wat ass Finance centrale. De Gros vun de Leit wësst dat an domadder gëtt gespillt. Duerfir gëtt déi Situatioun, déi positiv ass, gëtt virgestallt an datt de Staatsbudget negativ ass, dat kënnt dann iergendwann eng Kéier hannendrun. Wa mer awer wëssen, datt mer nëmmen d'ëffentlech Finanzen am positive Resultat hunn, well niewent dem Defizit vun enger Milliard beim Staat, d'Pensiounskeesen en Iwwerschoss maache vun 800, iwwer 800 Milliounen an d'Gemengen 200 Milliounen, an datt mer doduerch an den Equiliber kréien, da muss een dat awer och esou soen an déi kloer soen, datt de Staatsbudget an engem Defizit ass. A wann een dat hannendru setzt, Dann encouragéiert een d'Leit, kréie just mat, ma 't ass alles an der Rei, mer schreiwe schwaarz Zifferen an da seet jiddereen, ma dann hätte mer elo erëm gären, well 't ass jo Geld do, mee 't ass kee Geld do. Mir verdeele Geld, déi mer net hunn. Den Här Gramegna huet nach gëschter am Lëtzebuerger Wort iwwert d'Entwécklung geschwat.